Dame rap, te lo digo y siempre tengo el progreso. Rap que te lo digo y siempre le pone el exceso. Es verdad, me vas a hablar sobre todo tu peso, pero yo lo parto e imparto en todo tu hueso. ¿Qué te pasa? Voy a entrar, te lo digo, y este es torpe. Como tu camiseta, brother, estarías al dope. Pero ¿qué te pasa, bro? Voy a entrar como siempre negro, tengo rap que te lo digo, no es tope. Es un torpedo y bobo, tíralo. Como siempre ya respíralo. Tengo rap que te lo digo y siempre ya dispáralo. Esto como siempre, bro, y siempre pongo el engranaje. Esta paliza permanente como está tu tatuaje. No te va, pero tengo rap que siempre releva. Tengo freestyle, te lo digo, palabras se entregará, no me avisa el tiempo, pero siempre golpeo los tempos con ejemplo y te lo digo y siempre va por cantidad. ¡Tiempo! Entonces, el himno de la segunda, Paloma. Dale. Primero me dice que estaba para el dope. Date cuenta, estoy en ese estado. Pero igual sigo yo con dope y vos volando como un pedo. Porque sos un asco. Decís que vos tenés progreso. Y yo, que voy a hablar de mi peso, no. Eso se lo dejo a vos y a los fines de cuestión de peso. ¿La entendiste? Capaz que sí. Pero igual sigo con mi frenesí. Es que casi te viene a infligir sus clases. Ey, no puedo acordarme la mierda que tiraste. 10. Pero igual te saco de un boleo en el traje. Esa cara de Felipe. ¡Tiempo! Ey, me dice polenteate no mi hermano. Porque no quiero putear. Quiero solo freestylear y compartir un momento de hermano, solamente porque no quiero tirar sangre. Date cuenta que entro en este acto y no pasa nada. Mi rap puede que no cause impacto, pero igual yo no vengo a demostrar que soy en esto, sino que vengo a pasar un buen momento. Nada más, solo escucho a los que la hacen bien y a los que más o menos también, porque se merecen el respeto al 100%. ¡Tiempo! ¡Aplausos, aplausos! ¡Anochi! ¡Ruido para Anochi! Dame rap, te lo digo y no soy perezoso. Tengo rap que te lo digo, siempre sería alegroso. Hey brother, en la batalla siempre te destrozo. Es verdad, sos como un pedo que hacen ustedes que es gaseoso y se me traba. Pero te lo digo como siempre robo. Este quiere dar clase, pero le da clase a los bobos, no descansen. Tengo freestyle como siempre sin las chances. Como para demostrarte en el club, siempre dos compases. ¿Qué te pasa? Entro en el freestyle como los trato. Este quiere pasar un rato, pero le voy a partir los platos. ¿Qué me quiere tirar? Si tampoco va a pitar. Este es rap, Daisy, cerra el orto porque te voy a culiar y no me importa si lo tiro no, bro, pero tengo rap que siempre cumplo todo esto rap que siempre aniquiló. Me quiere descansar, pero siempre voy con el filo de asesino amigo y siempre ahora vos ya te cabió. ¡Tiempo! ¡Aplausos! Decisión de jurado en 3, 2, 1. ¡Pasa Anochi! ¡Pasa Nochinga!